marn i mae'n bwysig iawn i edrych yn ôl ni'n gorffennol oherwydd wnaeth rhai digwyddiadau pwysig fel y Rhyfel Byd cyntaf siapio'r gymdeithas heddiw, a felly dwi'n meddwl fod o'n bwysig iawn i ddeall be ddigwyddodd mwyn parchu be wnaeth y pobl i siapio'r cymdeithas ni heddiw. Dwi'n meddwl mae'n peth drwg oherwydd mae gymaint o pobl wedi marw a mae yna gymaint o bywydau wedi'w effeithio. Ond dwi hefyd yn meddwl mae o'n peth eithaf dda oherwydd hebddo fyswn ni ddim hefo'r byd fel mae o heddiw a mae'n rhan mawr o hanes y byd. Ni wedi bod yn astudio Street Milford gyda stori trist iawn pryd mae 9 o'r 9 milwyr ddari ddod yna wedi marw. Oes gennych chi unrhyw wybodaeth am y milwyr? Oes, fe gafodd pob un ei lladd tua ar ddyletswydd yn y rhyfel. Roedd pawb yn preifat, ond roedd un o'r enw John Rowlands, roedd o'n sergeant ac roedd yn byw yn 27 Milford Street yr Wyddgrug. Roedd John Rowlands wedi marw yn y flwyddyn olaf yn y rhyfel. Da ni wedi bod yn astudio Stryd Conwy yn y Wyddgrug. Mae tua 5 milwr wedi marw o'r stryd yma. Mae yna rhai arall wedi cael ei effeithio hefyd. Yn rhyw 6 roedd Edmund Stevenson Claw yn byw. Cafodd ei ladd yn Ffrainc ar y 7 o Hydref 1918. Rhif 7 yw lle oedd Lieutenant Corporal William Arthur Davies yn byw. Roedd yn catrawd cyntaf Dorset. Roedd yn y fyddin am 4 blwyddyn. Yna bu farw ar Medi 9 ar 1918. Wel, dyn ni wedi dysgu lot, ond dyn ni wedi dewis 3 milwyr sydd wedi sefyll allan iddyn ni. Un oherwydd mae dan oed, un hefo job gwahanol ac un dros oed. Da ni wedi darganfod am bachgen o'r enw John Richard Brown sydd wedi byw yn Tryddyn Cottages yn y Wyddgrug. Ymunodd ar 4th Reserve Royal Welsh Fusiliers pan roedd o'n 14 oed, a roedd hwnna'n dan oed oherwydd roedd ti angen bod yn 16 i ymuno. Ond roedd o ddim ond yn private am 1 flwyddyn. Doi fi wedi astudio fewn i dyn o'r enw John Child. Roedd o'n byw ar 4th Conwy Street, just tu allan i ysgol ni. A ei waith oedd farm labourer, ac oedd yn sergeant pryd oedd o'n 54 ac oedd hwnna yn hen iawn i bod yn y Rhyfel. Un ohonyn nhw sydd wedi sefyll allan oedd Robert MacDonald Hay. Roedd yn byw yn Dolphin Hotel ac roedd yn ymuno pan oedd yn 28 oed. Ar y cedyn cof mae yna llawer o wybodaeth am ei farwolaeth sydd cael ei llenwi am ei dad. Mae'n dweud pethau fel Stretcher was wounded by the same shell a pethau fel yna. Dwi wedi bod yn ymchwilio i Paul Alfer milwr rhif 7561 o'r El Cartrad Zouave, Ffrainc. Fe oedd taid fy hen ewythr ac roedd yn cadw dyddiadur pan oedd o'n ymladd yn y rhyfel. Roedd o trwy'r amser yn symud o amgylch Ffrainc ac roedd o hyd yn oed yn tynnu lluniau o mapiau yn ei ddyddiadur. Unwaith, yn trydydd brwydr yr Ain yn 1918, cafodd ei wynwyno gan nwy. Yn lwcus, roedd o heb marw hyd yn oed efo holl anafiadau fo. Groesodd Paul y rhyfel ac aeth i fyw yn Montpellier, lle mae fy nheulu yn dal i fyw heddiw. Wedi bod yn dysgu am William Lloyd, sydd yn byw yn 4 Victoria Terrace, Mold.
Mi roedd William Lloyd yn first King's Own roedd o yn private. Roedd yn y fyfyn am 10 mis. Yn anffodus, cafodd William Lloyd ei lladd. Cafodd William ei lladd am Mehefin 14, 1918. Rydyn ni am sôn am y brodyr yn Osborne House, Maes y Dre. Enw y brodyr oedd Harold Bevan, Morgan Bevan a Trevor Bevan. Roedd Harold dim ond yn 14 pan ymunodd yr feddyn. Torodd ef y gyfraith. Rydym ni yn meddwl fe wnaeth e fynd i'r rhyfel mor ifanc oherwydd roedd ei brodyr ynddo. Goroesodd Morgan Bevan. Yn anffodus, doedd Trevor Bevan ddim mor lwcus oherwydd wnaeth ei cael ei ladd ar y 6 ar 20 o Mawrth 1917. Mae'r profiad wedi bod yn un anhygoel a wedi cyfoethogi yr hanes mae disgyblion yn ei wneud. Yn bendant, maen nhw'n dysgu llawer mwy. Mae hanes yn fyw fel petai. Mae rhywbeth am berthnaslyd yn nhw. Nid rhywbeth yn unig mewn llyfr. Maen nhw'n dod allan, maen nhw'n ffilmio ar strydoedd, maen nhw'n cael cyfweld y bobl, maen nhw'n wedi amgueddfa yn y Gaerdydd, bod y llyfrgell yn Aberystwyth, fan hyn, yr archifdy ym Mhenarlag. Felly bendant, mae'r profiadau, yr sgiliau maen nhw'n datblygu yn y prosiect i bod yr un anhygoel. For the weather because it's absolutely horrendous, but welcome to the Imperial War Museum North. My name's Jenny, this is Caris and this is Claire. So what we're going to do first of all is we're going to split you into 2 groups. I'm going to take one group upstairs to the gallery and Caris is going to take another group upstairs. So this soldier here, his name is Thomas, and his injury is quite unusual. He was with a group of English soldiers, and they came across a German trench that was empty, and in the trench was a bubbling pot of tea. So being British and being a bit cold, they thought before we capture the trench, we're all going to have a cup of tea. But it was a trap, and the tea had been poisoned by the Germans. So all of the soldiers who drank the tea then had to go to hospital. So he fell into that trap, unfortunately. But he did manage to marry one of the nurses that looked after him. So I suppose you could say it was fate in a way. Does na ddim just ysgrifennu fel ma'n yn ystod dosbarthiadau gyda pan mae'n rhaid darllen loads, mae yna lluniau i gallu deud bod hyn actually wedi digwydd. Oedd yn nhaid i fel dynhad i yn y rhyfel bu cyntaf, a oedd y rhyfel wedi torio gymaint fel person, cafodd o wared ar pob ffynhonnell oedd ganddo fo, popeth. So o dod yma heddiw wedi cael dangos i fi be oedd y gofod gwisgo, pa conditions oedd y gofod byw yn dda, a jyst i ddangos bod y mor anhygoel bod yn rhaid i heb farw.
amcan ni yn y pen draw yw cael wneud llyfr efo'r holl gwybodaeth a'r hanesion ein disgyblion ni hefyd yn Ysgol Maes Garmon a gyda teuluoedd oedd yn ymwneud â'r rhyfel mewn Rhyfel. Thomas Irvine yw enw a ymladdodd yn y Rhyfel Byd Cyntaf. Yn Wlad Belg ac yn Ffrainc hefyd. Ymladdodd i ochr byddin yr Alban ac cafodd ei ddalu yn y Rhyfel gan shrapnel. Ac yna ar ôl y Rhyfel ddaeth yn psychiatrist bod yn ddall mwyn cadw ei sgiliau i fyny. A felly dwi'n meddwl bod o'n hanes aruthrol o ddiddorol. Wel, y prosiect yn wreiddiol oedd darganfod hen filwyr oedd wedi ymladd yn y Rhyfel Byd Cyntaf ac wrth chwilio am gynfilwyr, stod y draws hen daid i mi, sef Lewis. O fewn 6 mis, roedd rhaid i Lewis fynd nôl adref i'w bentre bach yn Deiniolen, thyml Cynarfon. Ar ôl efo golli fraich, oedd yna ffrwydiad chydig o fetrau o flaen o, gan anffodus fy golli ei fraich yn sydd byn. Ges i sioc eitha dipyn bod yr nifer ddari colli fwyda a'r nifer nath fynd o ffermydd yng nghanol Cymru allan i rwle lle oedden nhw am colli fwyda o fewn wythnosau. Joseph Patton, cafodd ei eni yn 1896 ac oedd o'n railway messenger pan oedd o'n 15 mlwydd oed cyn ymuno â'r Rhyfel Byd Cyntaf. Oedd o'n ymuno pan oedd o'n 18 mlwydd oed ac oedd o'n yn y RFA, sef Royal Field Artillery, ac oedd o'n driver yn y Rhyfel Byd Cyntaf. Ar y 23 o Tachwedd 1916 cafodd ei lladd pan oedd o'n cysgu mewn trench yn Gwlad Groeg. Roedd 7 ohonyn nhw yn cael ei lladd pan oedd hynna'n digwydd ac oedd o'n farw pan oedd o'n 20 mlwydd oed. O'r ochr adran mathemateg, oedden ni eisiau i'r disgyblion wneud chydig bach o ymchwil yn y soldier cyffredin, be oedd yr oedran cymedrig a pa fath o swydd oedd y mwyaf niferus oedd yn mynd i'r Rhyfel. A da ni wedi cael rhyw fath o syniad o hynny trwy ddod i'r archifdy. Da ni wedi gwneud ymchwil o'r cerdiau, cofeb a hefyd ar Find My Past a Ancestry a hefyd o'r erthyglau papur newydd. Mi nathon ni ddarganfod cryn dipyn o wybodaeth am y gwahanol soldiers, ond oedd y straeon unigol yn dod allan, oedd hwnna'n lot mwy na'r prosiect mathemateg fel petai. So, dwi'n meddwl bod y disgyblion wedi dysgu lot mwy am y Rhyfel Byd Cyntaf na y bwriad o'r lle cyntaf. Felly, mae dod i'r rhywle fel yma yn dod â pethau'n fyw ac maen nhw'n mwynhau'n fawr. Maen nhw'n ymchwilio yn anhygoel. Maen nhw'n ffeindio pethau bach mewn papur newydd sydd yn golygu lot o ran stori person unigol yn ystod Rhyfel Byd Cyntaf. Roedd yr Almaen a Prydain yn anfon llawer o dynion dros y top i ymladd ac roeddwn nhw jyst yn mynd yn llinell syth ac wrth hwnna roedd y machine guns yn lladd pawb ac y fwyaf cafodd ei lladd roeddwn nhw'n ychwanegu mwy o bobl ac yn y diwedd roeddwn nhw ond yn ennill fel 100 medr. Roedd llawer o afiechydon yn cael ei dal gan y dynion. Roedd rhan fwyaf yn cael traed o ffos oherwydd roedd glaw yn mynd yn ymffosydd. Mae trench foot yn pan mae ddim yn gwisgo fel sgidiau neu sanau a mae'n fel really mwdlyd. Roedd pobl yn meddwl am y Rhyfel Byd Cyntaf yn lle hapus ac roedd y dynion i gyd yn cael hwyl oherwydd y posteri propaganda. Dwi wedi dysgu bod popeth sydd wedi digwydd yn wael ac popeth sydd wedi cael ei effeithio ddal hefo effaith ar pobl heddiw. Felly, yn fy marn i, roedd y Rhyfel Byd Cyntaf yn un o'r digwyddiadau gwaethaf. A roedd am wastraff amser oherwydd dyn ni heb newid unrhyw byd. Dwi'n meddwl mae'n top oherwydd fel un pobl yn cael lladd
felly mae pawb yn cystadlu'ch gilydd. Peth mwy o tris i mi yw gwybod fel y gyd o'r y teuluoedd sydd wedi colli rhywun roedd nhw'n caru. Os doedd yna ddim rhyfel yn yr amser yna, falle bydd yna rhyfel heddiw a bydd hwnna'n peth gwaith oherwydd mae yna mwy o pobl yn y deiar ar y deiar heddiw. Mae hanes yma'n bwysig iawn bod hanes mwyn ymddiddori yn y pwnc mae rhaid i hanes mewn rhywbeth byw, nid yn unig rhywbeth sydd mewn llyfr, ond i'r disgybl yn cael cyfle mynd allan a gweld a profi a holi a just mynd allan y strydoedd bendant. Mae'n codi diddordeb yn y pwnc. Dwi'n meddwl bod pobl angen sylweddoli bod nhw wedi galw rhyfel yn the war to end wars, ond mae'n amlwg ddim wedi gweithio, felly dylsyn ni trio bod yn mwy yn trafod mwy yn hytrach na rhyfela ac ceisio cyd-fyw yn well yn hytrach na rhyfela am rhesymau sydd ddim yn bwysig i'r pobl yn y wlad.